Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menyampaikan kita ke bulan Ramadan yang penuh keberkah ini. Semoga kita dapat meraih berbagai keistimewaan yang ada pada bulan ini. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan siapa saja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Saya Safwan Badri bin Ahmad Badri. Bimbang lupa kan. Itulah subhanallah karim. Allahu akbar. Saya tadi tercari-cari pusing-pusing mana rumah. Allahu akbar. Nyaris sesat. Alhamdulillah. Jumpa juga akhirnya dengan izin Allah. Akhirnya kita berjumpa kembali di majlis ilmu ini. Kita mohon keberkatan kepada Allah. Semoga Allah membuka pintu hati kita bagi memahami arahan-arahannya yang terdapat pada surah An-Nisa ayat 81 ya. Ya, 81. Okay, kita baca dahulu ayatnya ya. Baterinya lemah barangkali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yaquluna ta'atun fa idza barazu min 'indika bayyanta ta'ifah ta'ifatum minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Terjemahan makna ayat yang ke-81, wa yaqulun, dan mereka, maksudnya orang-orang munafik, mengatakan ta'atun, kewajiban kami hanyalah taat. Fa idza barazu min indik, tetapi apabila mereka telah pergi dari sisimu, bayyata ta'ifatum minhum ghairal ladzi taqul, sebahagian dari mereka mengatur siasah di malam hari dengan mengambil keputusan lain dari yang telah mereka katakan tadi. Wallahu yaktubu ma yubayyitun,
Dan Allah mencatat, menulis siasah yang mereka atur di malam hari itu. Fa'arid anhum, maka berpalinglah kamu dari mereka. Wa tawakkal 'ala Allah, dan tawakkallah kepada Allah. Wa kafa billahi wakila, dan cukuplah Allah menjadi pelindung. Ayat 82. Afala yatadabbaruna al-Quran, maka apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran? Walau kana min 'indi ghairillah, kalau sekiranya Al-Quran itu bukan datang dari sisi Allah, lawajadu fihi, tentulah mereka akan mendapati di dalamnya ikhtilafan katsira, pertentangan yang banyak. Tayyib, ayat yang mulia ini lanjutan daripada ayat yang ke-80, di mana pada ayat yang ke-80 Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ke atas semua manusia dan orang-orang mukminin khususnya untuk mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesiapa yang mentaati Rasul, sesungguhnya ia telah mentaati Allah Subhanahu wa taala yang mengutusnya. Dan di antara manusia ada yang berpura-pura beriman. Itu orang-orang munafik. Ketika mereka menghadap Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka mengatakan ta'atun, kami akan mentaati, kewajiban kami hanya mentaati, hanyalah taat padamu, atau semua titah perintahmu akan kami taati. Amruka muta'un, perintah kamu akan kami ikuti, akan kami taati. Ketika mereka berkata begitu di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka hendak menunjukkan bahawa mereka tunduk patuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zahirnya saja. Tetapi apabila mereka sudah keluar dari majlis Rasul, berpisah daripada Rasul, meninggalkan Rasulullah, maka mereka punya karakter yang berbeza. Di tengah malam mereka punya perancangan yang tersendiri. Mereka ada siasah, ada perancangan. Yani apa yang mereka buat dan rancangan mereka itu bercanggah dengan pernyataan mereka, apa yang mereka nyatakan di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di waktu malam mereka berkumpul sama mereka, mengatur satu strategi untuk menipu Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang sebenarnya juga menipu Allah. Dan mereka sebenarnya tidak menipu kecuali diri mereka sendiri. Dalam surah yang sama ni, ayat 142, Allah berfirman, salah satu di antara sifat orang munafik ia selalu melakukan mukhada'ah, tipu daya. Qala ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sesungguhnya orang munafik menipu Allah, memperdaya Allah, dan Allah nanti akan apa? Allah akan balas tipu daya mereka. Itu karakter orang munafik. Yukhadi'una Allah walladzina amanu, sebenarnya wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun.
dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-9. Mereka hendak menipu Allah, terus berusaha dengan perancangan-perancangan tipu daya mereka, dan juga mereka hendak memperdaya orang-orang yang beriman, padahal mereka hanya menipu diri mereka sendiri, tetapi mereka tidak sedar. Jadi itu karakter orang munafik selamanya hingga hari kiamat seperti itu. Berpura-pura saja. Berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan mereka ta'atun. Bila keluar saja daripada majlis Rasul, lain pula yang mereka rancang itu. Fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghairu alladhi taqul. Hari ini ada dan ramai orang yang mengatakan mereka cinta Rasul, kasih Rasul. Ketika dalam majlis itulah, majlis perdana, cinta perdana, cinta Rasul, cinta perdana Rasul ke ataupun apa, saya pun ayatnya itu apa, diperdanaiskan kecintaan kepada Rasul. Tapi hanya semasa event itu saja. Masa event itu saja menampakkan bahawa mereka adalah muhibbunar Rasul, orang-orang menyayangi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tetapi setelah program itu, apa yang berlaku? Gitu. Banyak benda, perkara yang mungkin kontradik dengan apa yang dinyatakan di hadapan orang ramai. Hanya sekedar berpura-pura saja untuk menarik perhatian atau mengiklankan dirinya atau kelompoknya. Lalu apakah setelah itu mereka membuktikan kasih mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mentaati dan mengikutinya? Bukti kasih kepada Nabi ialah ta'atuhu wattiba'uhu. Di antaranya mentaati titah perintahnya dan mengikutinya. Itu buktinya. Tidak hanya sekedar ucapan di bibir saja, atau hanya sekedar upacara bagi menyatakan cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berlindung kepada Allah dari termasuk golongan orang-orang munafik. Cakap dan buat tak sama. Lalu kita balik lagi ayat 81. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang mereka bincangkan di malam hari itu. Itu mereka di siang hari kononnya beriman, di malam hari pula punya perancangan yang berbeza. Ibnu Jarir At-Tabari meriwayatkan satu hadis dari sumbernya daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahawa beliau berkata, mereka yang disebut pada ayat 81 ini, hum nasun yaquluna 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amanna billahi wa rasuluh. Mereka adalah orang-orang yang mengatakan di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, amanna billahi wa rasulih. Kami beriman kepada Allah dan Rasulnya. Tujuan mereka berkata seperti itu, liya'manu ala dima'ihim wa amwalihim. Tujuannya untuk mendapat keamanan ke atas darah dan harta mereka, supaya mereka terpelihara daripada diperangi atau diambil harta mereka. Wa idza barazu min 'indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan apabila mereka keluar dari majlis Rasul itu, selesai tadi menghadap Rasul, lalu mereka keluar, khalafu ila ghairi ma qalu 'indah. Mereka menyelisihi apa yang mereka katakan di hadapan Rasul. Fa'atabahumullahu 'ala dzalik. Maka melalui ayat ini Allah mencela mereka. Okay.
Perbuatan mereka itu dicela, dicerca oleh Allah Subhanahu wa taala. Cakap di depan Rasul lain, di belakang Rasul lain pula. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Dan Allah Subhanahu wa taala menulis, mencatat siasat yang mereka atur di malam hari itu. Artinya apa? Adakah mereka menyangka Allah tidak tahu perancangan jahat mereka itu? Wallahu ya'lamu ma yubayyitun. Allah Subhanahu wa taala mengetahui siasat jahat dan buruk mereka yang mereka buat di malam hari. Selalunya perancangan jahat ini dilakukannya pada malam hari. So kalimah ma yubayyitun, kalimah bayyata, bayyata itu kata kerja yang telah lalu. Kemudian yubayyitun, sedang dan akan. Bayyata. Kalimah bayyata, dari kalimah bayyata ada kalimah baitun, rumah. Dan rumah itu tempat seseorang tidur. Selalunya tidur itu di malam hari. Tidak ada orang tua yang memarahi anaknya yang banyak tidur tengah malam. Malam hari kan. Pas insya tidur aja engkau ni. Malam-malam tidur aja, tak ada kerja lain. Ada tak? Tidak ada. Malah justru kalau tidak tidur. Subhanallah. Ini kamu ni orang tak atau kelawar? Misalnya kan. Nanti siang hari yang justru dimarahi. Taib. Dan tidur selalunya gelap. Dan mengikut sunnah Nabi SAW, bila kita tidur selalu bergelap, turn off semua lampu. Okay. Dan itu ada proven scientifically kenapa begitu, supaya kita gelap. Dan di zaman itu apabila ada rumah di tengah malam bercahaya, apa kata Rasulullah? Tuan rumahnya sedang salat tahajud. Tunas itu. Kita sekarang tengah apa? Mungkin menjawab SMS ke whatever. Allahu Akbar. Bila ada lampu tengah malam, saya sedang tahajud. So, waktu salat kita diperintah untuk melihat tempat sujud. Sekiranya gelap, dapat tak tempat sujud? Tidak kan? Di zaman Safwan ni, orang kalau tahajud, dia nak tempat gelap aja. Betul tak? Saudara begitu. Kalau di masjid pun, selalunya gelap. Kononnya untuk khusyuk. Padahal Nabi kata masa salat lihat tempat sujud. Dan mata ini tidak akan berfungsi melihat tanpa ada cahaya. Betul tak? Bila ada cahaya masuk ke mata ataupun ke benda itu, dia akan terpantul. Barulah nampak. Nah, kalau gelap begitu, apa yang nampak? Kononnya untuk khusyuk. Itu menyalahi sunnah Nabi SAW. Jadi kalimah baitun selalulah merujuk pada tidur waktu malam. Dan malam kerana gelap, menurut manusia kita, bila gelap ni orang lain tak nampak, orang lain tidak tahu. Dan perancangan jahat selalunya dibuat pada tengah malam, ketika orang lain sudah tidur, atau hari ini disebut di tempat yang tertutup. Kan ada meeting terbuka dan tertutup kan? Betul tak? Musyawarah tertutup, semua ditutup. Ada apa? Okay. Ada lagi musyawarat yang terbuka. Jadi selalunya sekali baitun merujuk pada suasana atau cuaca, suasana yang gelap, keadaan yang gelap, dan biasanya merancang perancangan yang jahat di waktu malam, disebut konspirasi pada hari ini. Tubayyata ta'ifatu minhum ghairul ladzi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun. Nah, jangan lupa, walaupun manusia tidak tahu, kena gelap, tak ada yang nampak, tetapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Bukankah ada para malaikat yang diwakilkan Allah, diperintahkan Allah, ditugaskan untuk mencatat apa juga yang mereka lakukan? Kiraman katibin, yang selalu mencatat apa jua yang dibuat, dikatakan oleh seseorang. Kita selalu membaca surah 50 ayat 17-18. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Idh yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun 'atid. Jadi Allah sudah memberi tugas pada malaikat yang mencatat amalan manusia, walaupun mereka melakukan kejahatan itu di tengah malam yang gelap gelita, Allah tetap Maha mengetahui, Maha melihat, Maha menyaksikan, dan apa yang mereka rancang itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat yang ada, sentiasa ada. Satu duduk sebelah kanan, yang lain duduk sebelah kiri, yang mereka ditugaskan untuk mencatat dan merekod amalan seseorang. Jadi kalimah di sini, wallahu yaktubu ma yubayyitun, ini adalah satu tahdid, satu amaran yang keras dari Allah Subhanahu wa taala, bahawa Allah Maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan rahasiakan, yang tidak diketahui oleh orang lain. Dan Allah Subhanahu wa taala pula mengetahui, Maha mengetahui keputusan yang mereka ambil di malam hari, yaitu mereka hendak melakukan perkara yang berbeza dengan apa yang mereka katakan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu mukhalafatun nabi. Mereka akan menyelisihi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka hendak menderhakai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun pada zahirnya mereka menampakkan tunduk taat kepada Rasul, tetapi sebenarnya realitinya mereka berbeza. Yakni cakapnya lain, yang dibuat juga lain. Itulah karakter orang-orang munafiqun. Dan jangan lupa, apabila Allah menyatakan wallahu yaktubu ma yubayyitun, bukan sekedar Allah Maha mengetahui, Maha melihat dan mencatat, tetapi Allah akan membalas perancangan jahat mereka itu. Allah akan memberikan jaza kepada mereka. Sikap itu dicatat dan pasti akan mendapat balasan, sama ada di dunia ini ataupun nanti di akhirat. So, ayat ini memberi pengajaran kepada kita bahawa cakap dengan buat mesti selari. Kemudian, fa'arid anhum, berpalinglah kamu daripada mereka. Subhanallah. Artinya apa? Jangan kamu takut dan bimbang akan perancangan jahat mereka. Biarkan mereka. Okay? Do not bother lah apa yang mereka buat itu. Jangan sekali-kali mempengaruhi kamu, sehingga mungkin akan menjejaskan perancangan dakwah kamu, atau kamu merasa takut, merasa bimbang. So, a'rid anhum, berpalinglah daripada mereka. Sama ada di sini al-i'rad, Allah memerintahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menjauhi orang-orang munafik. Dulu Rasulullah berusaha untuk memperbaiki iman mereka supaya mereka menjadi mukmin yang sebenarnya, dengan cara yang halus, berbagai-bagai cara, dipujuk, dirayu. Tetapi mereka tidak pernah berubah, bahkan terus melakukan mukhada'ah ataupun tipu daya. Setelah itu Allah memerintahkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, a'rid anhum. Sudah, turn away, stay away daripada mereka, tinggalkan mereka. Nah, pengajarannya bagi kita, jika ada orang-orang yang munafikin dan anda sudah cukup kiranya menyampaikan nasihat, pengajaran, penjelasan kepada mereka, tetap juga masih macam itu, maka laksanakan ayat ini, perintah dari Allah. Jangan bersama mereka lagi. A'rid anhum, tinggalkan mereka demi menyelamatkan akidah.
Kerana kalau berterusan mungkin dengan mereka, orang macam kita ni, jangan-jangan kita pula yang terpengaruh. Na'udzubillah min dzalik. Sedangkan Rasul sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah untuk al-i'rad, berpaling dari mereka, apalagi umatnya. Jadi di sini ada peringkat-peringkat pendekatan and approach pada orang-orang munafik. Dan sebetulnya ya mudah untuk mengenali orang munafik. Menurut Rasulullah, umpama dalam hadis yang selalu kita baca, dengar apa percakapannya. Jika cakap dan buat sama, dia mukmin. Tapi jika cakapnya lain, cakapnya begini, buatnya begini, maka itu nifaq. Idza hadatsa kadzaba. Bila cakap dia bohong, itu sudah ada sifat nifaq padanya. Wa idza wa'ada akhlafa. Bila dia berjanji, dia memungkiri janji. Okey, dia tidak menepati janji. Sebaliknya mencapati janji. Betul ke? Saya pun tak tahu bahasa itu. Yang ketiga, wa idza tumina khana. Bila diberi amanah, dia khianat. Wa idza ghadara, yang keempat, khasama. Bila berbalah, berbeza pendapat, dia over limit, melampaui batas. So itu kriteria yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang orang-orang munafik. Itu baru munafik amali. Dan di dalam Al-Quran bila disebut nifak, mesti hubung kaitnya dengan nifak i'tiqadi. Tidak kurang dari 30 sifat orang munafik di dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Baqarah, Ali Imran, dan surah yang keempat ini juga ada surah namanya surah Al-Munafiqun. Khusus Allah mendedahkan sifat-sifat dan karakter orang munafik. So, bila kita menggunakan Al-Quran, maka kita akan dapat membezakan dengan jelas sekali antara mukminuna haqqa dan mukmin mengaku-ngaku. Allah menyebut Al-Quran sebagai Al-Furqan. Al-Furqan maknanya yang membezakan. Al-Baqarah 185 dan surah Al-Furqan ayat yang pertama. Jadi Al-Quran itu disifati oleh Allah pada Al-Baqarah 185, Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Gunakan Al-Quran, then kita akan dapat membezakan dua perkara yang kontradiktif. Siapa mukminun haqqa, siapa mukminun mengaku-ngaku. Gunakan Al-Quran. Itulah panduan kita. Demikian juga pada surah 25 ayat yang pertama. Nama surah ini surah Al-Furqan. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Al-Furqan ay Al-Quran. Alladzi yufarriqu, yang membezakan bainal haqqi wal batil, antara hak dan yang batil. Atau yufarriq, apa juga perkara yang berlawanan. Gitu. Gunakan Al-Quran. Selama kita tidak punya panduan selain daripada kitab Allah dan sunnah Nabawiyah, bila kita, dan bukan bila, memang wajib kita mengikuti panduan Al-Quranul Karim dan sunnah Nabawiyah, nanti akan jelas, dapat membezakan antara orang-orang mukmin yang sebenarnya dan orang-orang munafiqun. So kalau tahu, a'rid anhum, fa'arid anhum. Al-i'rad makna di sini turn away, berpaling tu physically ataupun secara ruhiyah, secara spiritual. Maknanya secara fizikal, jangan lagi bersama mereka. Biarkan mereka dengan dunia mereka, dengan kelompok mereka. Jadi dengan begitu nanti clear, jelas, itu kelompok munafiqun, yang ini mukminun.
Jadi tadi berdasarkan identiti masing-masing, lalu sikap mereka yang selalu mukhada'ah, sekarang Allah perintahkan asingkan diri kamu dari mereka. Jadi supaya orang ramai nanti orang mukmin nampak, oh itu dia orang munafik. Cakap dan perbuatan mereka selalu berbeza dengan orang mukminun haqqan. Di zaman Nabi SAW, kelompok-kelompok itu sangat real, nyata. Dapat dilihat dengan mata kasar. Masing-masing kelompok ada sifat-sifatnya yang sudah menjadi sifat mereka. Hingga apabila Allah menyeru dengan seruan ya ayyuhalladzina amanu, orang munafik tidak akan ambil apa, tidak akan respon atau memenuhi. Walaupun mulutnya bercakap. Wa yaqulun amanna billahi wa birrasul. Seperti ayat yang sedang kita baca, wa ata'na, kata mereka ketika berhadapan dengan Rasul. Surah 24 ayat 47 kan biasa kita baca. Bila jumpa dengan Rasul, fasih cakapnya. Kata mereka, amanna billahi wa birrasul wa ata'na. Itu semasa berhadapan dengan Rasul. Sama apabila mereka juga berjumpa dengan orang-orang mukminun. Wa idza laqul ladzina amanu, apa kata mereka? Qalu amanna. Tetapi wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Itu Al-Baqarah 14. Nah, coba tengok di situ. Jadi bila berhadapan dengan Rasul, Masya Allah, hari ini bila ada event, suka sebagai Islamic event lah, Masya Allah, penampilan luarannya, uniform yang dipakai, Masya Allah, nampak macam sangat Muslim sekali, sangat Islamik. Yang tidak pernah pakai jubah pun pada malam itu akan berjubah. Yang tak biasa pakai ketayap pun pada masa itu berketayap. Yang tak pernah pakai serban pun pada masa itu tidak hanya serban tapi ada rida juga. Begitulah. Hingga barangkali orang lain menyangka dia itu Muslim. Kenapa? Hanya penampilan uniformnya. Jangan menganggap orang pada luarannya. Orang itu Muslim hanya kerana mungkin namanya. Okey. Orang itu dianggap mungkin tok guru hanya kerana mungkin penampilannya atau ustaz. Jadi Islam itu tidak menilai dari sudut zahir. Dia menilai Islam adalah kerja atau amal. Amalannya itu yang membezakan antara munafiqun dan mukminun. Seperti yang tadi kita sebut, sama ada ayat Al-Quran ataupun hadis. Jadi tidak cukup hanya sekedar menyatakan melalui lisan, tetapi ia mesti dibuktikan dengan ketaatan yang tidak berbelah bagi ke atas titah perintah Allah Subhanahu wa taala. So kalau nampak orang macam itu, a'rid anhum. Jangan bersama dengan mereka. Jangan bersama dengan mereka, jauhkan diri dan jaga hati-hati diri kita dari terpengaruh dengan mereka itu. Keduanya apa? Wa tawakkal 'ala Allah. Serahkan semua urusan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita dah tahu, misalnya kamu wahai Rasul sudah tahu mereka orang munafik. Dan Allah pada pendekatan ini tidak memerintahkan Rasul untuk mendedahkan sifat-sifat munafik mereka itu. Allah tidak menyuruh pada Nabi SAW, kamu dedahkan, kamu sebarkan sifat-sifat mereka yang buruk itu supaya orang ramai tahu. Tidak. Jadi a'rid saja. Kamu hanya berpaling dari mereka. Supaya kenapa? Supaya umat mukminin, orang mukmin nanti akan mengetahui, akan membezakan, akan mengetahui orang-orang munafik itu berdasarkan pada kerja atau amalan mereka. Contohnya,
Berlaku pada perang Uhud. Pada perang Uhud mereka lah yang semangat. Kena ada di antara mereka pada masa perang Badar mereka tidak sempat atau tidak diizinkan kerana sebab-sebab tertentu. Lalu mereka selalu meminta kepada Rasul, bila lagi kita masuk untuk berperang. Bahkan mereka lah yang awal-awal mendaftarkan diri mereka untuk berperang bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka lah yang justru yang memprovokasi orang lain supaya semangat untuk berjuang, untuk berjihad. Bila tiba masanya perang Uhud, mereka pun ikut dengan semangat yang mereka zahirkan. Tetapi di tengah perjalanan mereka nampak ada signboard buat U-turn situ, maka mereka pun terus U-turn. Ada signboard tu U-turn. Balik lagi ke Madinah. 300 orang lebih kurang. Dari 1000 orang 300 balik lagi ke Madinah. Dan perbuatan dan apa yang mereka lakukan itu disaksikan oleh lebih kurang 1400 mata, 7 orang para sahabat. Terbeliak para sahabat, rupanya mereka itu cakap tapi mikirnya berbeza. Dengan begitu orang-orang mukminin, para sahabat mengetahui adanya orang munafik di tengah-tengah mereka melalui sikap orang-orang munafik itu sendiri, melalui sikapnya. Jadi Nabi tidak memberitahukan, Allah tidak memberitahukan, kamu sudah tahu mereka munafik, okey, kamu buatlah announcement pada para sahabat, para sahabatku, fulan-fulan itu orang munafik. Tidak. A'rid anhum. Diperintah oleh Allah hanya untuk berpaling, biar orang mukminin mengetahui mereka dengan mata kepala mereka sendiri. Okay. Kerana ada kemungkinan orang munafik ada yang bertaubat. Jadi kalau Nabi nanti senaraikan, lalu nama-nama mereka dibagi tahu pada orang ramai, rupanya mereka bertaubat kan. Jadi apa istilahnya? Tak sedap ke bahasa kitanya. Okay. Jadi tidak boleh tahkim, tidak boleh menghukum, tapi lihat karakter mereka. So, orang mukminin mengetahui adanya orang munafik melalui karakter dan sikap mereka terhadap titah perintah Allah dan Rasul. Mereka yang turn away, mereka yang disobey Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam, itulah orang munafik. Mereka yang selalu yukhalifur Rasul, selalu menyelisihi arahan-arahan Rasul, nampaklah orang munafik. Kerana kalau orang mukminin tidak akan pernah menyalahi perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam, sekalipun mereka tidak tahu apa hikmah di sebalik perintah itu atau larangan itu. Bagi mereka ialah ketaatan yang mutlak, as-sam'u wa ta'ah itu. Itu di antara perbezaan. Maka di zaman Nabi jelas, yang 300 orang itu orang munafik. Senarai mereka ada, disenaraikan, dan ada catatan nama-nama mereka yang tersenari pada setiap usaha sulit Rasul. Huzaifah itu bin Yaman radhiyallahu anhu. Tapi tidak diisytiharkan. Dan Huzaifah pegang itu, dia tidak menyebarkannya melalui handphone dia yang hebat itu. Sila sebarkan kepada 10 orang, Anda akan dapat itu. Tidak. Kita mungkin sekarang di zaman ini terus saja disebarkan. Tidak. Dia jaga betul rahasia itu. Subhanallahil karim. Jadi fa'a'rid anhum. Jangan buat judgement, tapi tinggalkan mereka. Ada peringkat-peringkatnya untuk sampai ke peringkat i'rad. Yang pertama, peringkat al-bayan, penjelasan, penerangan, seru mereka, betulkan mereka bahawa kalau cakap ialah sama dengan apa buat, dinasihati dengan cara yang halus lah. Kerana mereka juga mengucap syahadatain. Siapa yang mengucap syahadatain, maka terpeliharalah darah dan harta mereka. Bukan begitu? Asamu minni dima'ahum wa amalahum, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kemudian karakter mereka selalu berbeza dengan orang mukmin. Orang mukmin ketaatan yang patuh, kepatuhan, ketaatan yang total. Sedangkan mereka akan memilih, ikut cita rasa,
ataupun ketaatan mereka hanya semata-mata bagi memelihara jiwa mereka dan harta mereka, atau mendapat keuntungan dunia. Umpamanya mereka akan dipergauli oleh orang-orang mukminin seperti mana orang mukmin yang lain. Keduanya ada kemungkinan mereka akan mendapat al-fai, harta yang dirampas dari musuh yang tidak berlaku peperangan. Itu kan mengikut kepada budi bicara Rasulullah SAW. Ada kemungkinan mereka mendapat, dan memang ada. Ketika Rasulullah mendistribusikan, mengagihkan al-fai, ada seorang munafik mengatakan, "Ya Muhammad, i'dil, berlaku adillah kamu." Oh, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Ya Rasulullah." Rasulullah marah. Adakah orang yang lebih adil daripada aku? Itu sikap orang munafik. Menuduh Rasul zalim berarti. Kalau dia kata berlaku adillah kamu, maknanya Rasulullah curang atau adil. Na'udzubillah. Kata Rasulullah SAW, adakah orang yang lebih adil daripada aku? Baru kata Umar, "Ya Rasulullah, let me do it lah." Nah, Umar kan begitu. Sudah, jangan banyak cincong lah, biar saya bantai aja. Nah, begitu. Relax. Kenapa? Aku tidak mau nanti menjadi satu riwayat bahawa Rasulullah pernah membunuh sahabatnya. Begitu. Kenapa dia mengucap syahadatan? Tapi kemudian tadi by karakter mereka akan diketahui. Lalu setelah tadi pendekatan yang halus, sekarang yang kedua yaitu a'rid, berpaling dari mereka. Second yang ini. Dan selalunya orang munafik akan bekerja sama-sama bekerja untuk meracuni dan merosakkan Islam dari dalam. Orang munafik kan di dalam ya, musuh dalam poket, dalam selimut. Kalau musim sejuk lah, dia kan merusak dari dalam. Orang kafir di luar, dan mereka sama-sama bekerja untuk mendiskreditkan, memberikan wajah Islam terhodoh. Dan mereka bukan hanya sama-sama bekerja, tetapi bekerja sama untuk saling yuhi ba'dhum zukhrufal qawli ghurura. Mungkin dalam surah 6 12 kan. Ada musuh, tiap-tiap nabi itu ada musuh. Nah, di antara musuhnya ialah orang-orang munafiqun dan orang kufar, sudah jelas. Surah 6 112. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinul ins wal jin. Al-ins itu ialah orang, di antaranya orang munafik. Musuh Nabi itu orang kufar, orang musyrikin, orang munafik. Oke? Nah, ini pendekatan yang kedua, a'rid anhum. Dan ketika i'rad, pada waktu yang sama dimonitorlah sikap-sikap mereka itu. Dan ketika mereka bekerja sama dengan musuh luaran, ketika Rasulullah SAW hendak menyerang Bani Quraidah, Abdullah bin Ubay bin Salul segera mengirim WhatsApp kepada ketua Bani Quraidah. Di WhatsApp cepat dia kata, kamu remain dan tetap di kampung kamu dan bertahanlah di situ. Kami akan menolong kamu dengan mengirimkan 1000 tentera kami. Bani Quraidah dibagi Rasulullah kata dua. Sama ada mereka keluar dari kampung mereka itu dan daripada qal'ah, istana mereka itu, keluar dari situ dan boleh membawa harta mereka dan tidak akan dihalangi, tinggalkan Madinah. Atau jika tidak, mereka akan dikepung dan mereka akan diperangi. Mendengar orang munafik itu kan tahu dari dalam. Mereka kan bersama Rasul, bersama sahabat, tahu itu rancangan Rasul. Segera kirim WhatsApp. Okey. Kirim ke sana, dia kata, kami akan membantu dan menolong kamu. Maka Bani Quraidah merasa mendapat pertolongan, mereka akhirnya bertahan. Kerana mendapat tadi berita yang menggembirakan. Kita akan dibantu oleh orang-orang munafik. 1000 tentera. Nyatanya, adakah mereka mengkotakkan kata-kata mereka? Ternyata tidak. Jadi orang Yahudi pun dibohongi sama orang munafik. Hebat orang munafik. Yahudi pun dia kena bohongi. Akhirnya mereka bertahan di situ dan diperangi oleh Rasulullah. Dihisar, dikepung beberapa hari.
hingga mereka dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kelompok Yahudi yang terakhir yang diusir Rasul dari Madinah, Bani Quraidah. Jadi orang munafik itu ke sana ya, ke sini ya. Kan talam berapa muka tu? Nah gitu. Itu orang munafik. Nah, kerana mereka selalu bekerja sama, pada surah Al-Munafiqun ayat yang keempat, sekarang Allah secara directly memberitahukan humul adu. Tengok, mereka itu musuh. So fahdharhum, beware of them. Itu surah 63 ayat yang keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma' liqaulihim. Sebenarnya ka'annahum khusyubun musannadah. Dan mereka ni sensitif. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Next. Apa dia? Humul, that is the word. Humul aduwwu fahdharhum. Ini dari Allah ini. Allah lah yang mendedahkan apa yang ada di sebalik dada mereka. Rasulullah dan mukminin yang lainnya tidak tahu sikap mereka ini, permusuhan mereka. Tapi Allah kan tadi disebut Allah mengetahui perancangan buruk mereka kan. Bukan hanya tahu, Allah akan mendedahkan siapa jati diri mereka yang sebenarnya. Apa yang ada di pekung mereka, Allah akan dedahkan. Maka itu tadi Allah perintah kepada Rasul, a'rid anhum. Urusan mereka serahkan pada aku. Dah bahasa kita yang seperti itu. Berpaling dari mereka, serahkan kepada aku. Subhanallah. Maknanya jangan sekali-kali perancangan jahat mereka itu menjejaskan aktiviti dakwah kamu. Jangan bimbang, jangan takut. Nah, itu berarti good news bagi Rasul kan. Sementara bad news bagi orang munafik. Nah, Allah akan senantiasa membantu Rasulnya dan akan menghancurkan musuh-musuhnya dengan cara-cara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang dai masih firm dalam jalan yang benar. Selama dia bersama dengan Allah, Allah pun akan bersama dia. Pesan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Hadis 40 Nawawi nomor 19. Jaga dan pelihara Allah, Allah will protect you. Ihfazillah yahfazka. Kan? Ihfazillah yahfazka. Jaga, pelihara Allah, and Allah will protect you. Begitu. Yang namanya musuh kan punya perancangan-perancangan jahat. Tapi perancangan mereka serahkan saja kepada Allah. He knows better how to overcome masalah itu kan. Jadi kamu jangan bimbang, jangan takut akan perancangan mereka. Teruskan perjalanan dakwah kamu. Dan antara musuh Allah, musuh umat Islam, musuh Rasul ialah orang munafik. So, fahdharhum. Pada peringkat ini, peringkat kedua ini, Allah hanya sekedar mengingatkan Rasul dan orang mukminin, awas, waspada dari mereka. Hati-hati kamu. Okey. Karena mereka apa? Bila disebut hati-hati, mereka terus aktif membuat perancangan-perancangan jahat untuk to destroy Islam and Muslimin. Bila Allah mengatakan beware of them, maknanya mereka apa? Mereka diam ke? Kalau mereka diam dan tidak buat apalah, Allah menyatakan waspada, hati-hati dari mereka. Menunjukkan mereka orang munafik itu apa? Aktif to destroy Islam and Muslimin, dan sekarang ini melalui media massa antaranya. Sangat efektif mempengaruhi minda manusia. So, itu serahkan saja kepada Allah. Pendekatan yang terakhir, setelah mereka bekerja sama dengan musuh yang di luar tu dan nyata kan, semula mereka tu masih menyembunyikan identiti mereka, tapi sekarang sampai ke peringkat mereka sudah menampakkan jati diri mereka. Maka banyak ayat yang Allah menyuruh Rasul untuk memerangi mereka. Jom kita tengok surah 66. Okay, antara ayatnya lah, pada surah 9 pun ada yang saya ingat. Dalam surah 66 Allah Subhanahu wa taala ada berfirman, surah 66 ayat yang ke berapa tu? Okey, ayat yang ke-9.
Itu ayat. Itu dia ayat ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alaihim. Ini perintah. Perintahnya apa? Jahid. Itu perintah. Waghluz itu perintah. Surah 66 ayat 9. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi sallallahu alaihi wasallam, jahidil kuffara wal munafiqin. Perangilah oleh kamu orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Kata dan adalah kata sambung. Berarti kini orang munafik dengan orang kafir berapa kali 5? Begitulah. Sama saja. Kerana mereka musuh. So, perangi mereka. Di zaman kita cara memeranginya bukan dengan senjata konvensional, tapi dengan ilmu. Dengan ilmu. Dengan bayan. Discussion, dialog. Itu caranya. Untuk kita hari inilah yang sesuai di zaman kita. So, wal munafiqin mesti diperangi bersama orang-orang kufar. Okay. Jadi kalau begitu orang munafik dengan orang kufar tak ada beza, bahkan lebih teruk. Dalam surah 4 145 bahkan Allah akan menghumbankan orang-orang munafik dalam neraka yang paling bawah sekali, di keraknya neraka. Na'udzubillah min dzalik. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar wal a'yadzu billah walan tajid lahum nasira. Sesungguhnya orang-orang munafik akan dihumbankan, diletakkan, ditempatkan oleh Allah dalam neraka yang paling dalam sekali. Para ulama tafsir ada yang mengatakan kenapa begitu? Kerana semasa di dunia mereka menyembunyikan kekufuran mereka dalam hati mereka yang paling dalam sekali. Kata ulama tafsir. Kan mereka berpura-pura menunjukkan Islam kan, tapi sebetulnya menyembunyikan kekufuran dalam hati mereka yang paling dalam. Maka sesuai setimpal dengan amalan mereka seperti itu, nanti di azabnya pun akan diletakkan pada neraka yang paling bawah sekali. Wallahu a'lam. So, jahidil kuffara wal munafiqin. Lalu waghluz alaihim. Dan apa? Bersikap keraslah kamu terhadap mereka. Nah, jadi tadi kan lemah lembut kan? Asalnya lembut, kemudian lemah, sekarang keras, kemudian diperangi. Itu ada peringkat pendekatan pada mereka. Sekarang kerana mereka sudah menampakkan kemunafikan mereka, permusuhan mereka, maka kamu juga mesti melakukan approach yang sama. Jangan ambil mereka sekarang sebagai kawan-kawan kena mengucap syahadatain. No point syahadah mereka ketika mereka, kerja mereka, apa yang mereka buat justru bernyalahi dan bersalahan, kontradik dengan ucapan syahadatain itu. So, kerana mereka sudah dikira oleh Allah sebagai musuh, waghluz alaihim. Sikap keras. Antaranya, ya jangan bersama mereka. Keras di situ, sikap. Tidak ada lagi toleransi terhadap kemunafikan. Mereka orang-orang fusuk, orang-orang fasik. Wal'iyadzubillah. Jadi jangan bersama mereka. Ada banyak ayat-ayat seperti itu. Janganlah kamu duduk bersama orang-orang yang menghina ayat-ayat Allah. Kalau kamu bersama mereka, kamu dengan mereka berarti sama aja. Harus jelas perbezaannya. Jadi tidak membezakan manusia berdasarkan warna kulit atau kebangsaan. Sebaliknya berdasarkan akidah. Akidah itu nanti akan nampak terselah pada aktiviti harian. Sama ada hubungannya dengan Allah, dengan Rasul, ataupun sesama manusia. Itu peringkat-peringkatnya. Waghluz alaihim. Tapi kan Ustaz, kalau dah jelas yang satu pihak tu dia memang dia nak memburukkan Islam. But then currently
kita ada dua situasi where we have kita ada macam dua-dua Islam, tapi masing-masing macam mengatakan ni tak betul. Ya, melihat pendekatan yang awal tadi. Perhatikan yang awal. Nanti akan jelas tu lama-kelamaan. Lama-kelamaan dia akan nampak warnanya. Pendekatannya sama. Kaedah pendekatannya sama. Tidak sekaligus kan. Kalau kita nak menghukumkan apapun juga kita perhatikan. Karena ada istilah satu masa nanti akan terbuka. Akan pekung ya kan. Bila sudah terbuka kan sudah. Dengan sendiri maknanya terbuka itu bukan dibuka ya. Terbuka. Maknanya yani actually biiznillah. Tanpa kita berusaha orang lain untuk membukanya, malah mereka sendirilah yang membukanya. Itu soal timing aja lah. Cepat atau lambat pasti akan nyata nanti. Nampak. Orang nak menutup bangkai gajah dengan nyiruk, dia lebih besar gajah daripada nyiruk. Macam mana nak ditutup? Bawa durian, ditutup segala macam. Nak masuk hotel, tetap aja namanya durian. Bawa durian, busuk kata. Okey, baunya kan. Begitu. Subhanallahil karim. Jadi sekali lagi ya. Auzubillah min dzalik. Jadi itulah pendekatan-pendekatannya. Maka sekiranya kita selalu ittiba' atau mengikuti panduan Al-Quran, akan jelas itu. Orang tidak akan confuse kerana Al-Quran tidak pernah menjadikan manusia itu confuse. Dia either this or that. Either white or black. Antara white and black, grey. Yang grey itu lebih kepada black. Nah gitu. Jelas. Ini hak, ini batil. Ini halal, ini haram. Okey? Ini okey, ini KO. Jelas. Segala-galanya jelas. Maka disebut furqan. Kita ni sentiasa kita confuse kerana kita tidak berpandukan panduan Allah. Kita menggunakan our own akal dan fikiran, idea. Itu yang akhirnya orang selalu bingung, dilema. Macam makan buah, kata orang Indonesia, macam makan buah simalakama. Tak tahu di sini apa buah itu. Ditelan mati emak, di luar mati bapak. Saya kata jangan telan, jangan luar. Macam mana? You cium. You kemam aja. You kemam, nanti balik ke kemaman. Begitu. Jadi tak ada yang mati dua-duanya. Okey. Provided masih ada gigi lah. Kalau tak ada gigi susah juga. Fa'ala kulli hal, tidak pernah Islam menjadikan manusia itu bingung. Dan pada akhirnya nanti kan memang jelas. Ini ashabul yamin, ashabul shimal. Kan? Ashabul jannah, ashabun nar. Maghfirah dan ridha Allah, ini kemurkaan Allah. Jelas dua-duanya. Hanya kerana tempat di sana juga ada dua, kan di sini pun masih ada dua. Maka bagi orang munafik yang grey color tadi Allah supaya kita waspada, hati-hati. Kerana orang munafik ni dia pandai merubah warna. Camouflage dia macam ada serangan kamelia. Kamelian bukan kamelia. Kamelian. Dia bila ada warna hijau dia hijau. Kan, warna coklat dia coklat. Waspada, itulah orang munafik. Bersama orang mukminin, qalu amanna. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Bahkan mereka salat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatnya di belakang Rasul sallallahu alaihi wasallam dan berjamaah. Tetapi salatnya yuraunan nas. Nah, Allah sudah dedahkan dalam surah yang sedang kita baca, surah 445. Sudah dijelaskan oleh Allah. Wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Bila mereka hendak mendirikan salat, mereka malas. Merujuk pada situasi zaman Nabi SAW, itu salat malam, Isya dan subuh. Kena gelap. Malas lah. Kenapa?
Dia orang tak nampak air lah. Gitu. Tak sedap lah. Air pergi pun dia orang tak nampak. Tengok. Tapi bila di siang hari, wow, dia paling nampak di situ. Begitu. Menunjuk-nunjuk. Yura'unan nas. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Tidak ingat kepada Allah kecuali hanya pada event-event tertentu aja. Bila ada hari-hari yang disebut hari kebesaran Islam atau ada event yang Islamik, barulah dia datang. Orang ramai, ada wartawan datang, oh barulah dia pun datang. Begitu. Masya Allah. Datang lambat tapi kemudian melangkahi orang nak solat di depan. Begitu. Itu selalunya begitu. Orang ramai kan tengok orang. Dia pun sebelum solat. Hoi, nak masuk gear ni. Mula. Usolli. Kuat betul. Gitu. Masya Allah, fasihnya begitulah. Takbir Allah. Begitulah. Masya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ramai orang. Apalagi ada kamera pula. Allahu Akbar. Maka salat sunnah pun dia baca jahar. Begitu. Salat sunnah maksudnya kan siang hari lagi dia baca jahar. Baca Fatihahnya kuat. Subhanallah. Baca surah Qul huwallahu ahad aja lah. Inna a'tayna sebetulnya, tapi buat suspend orang lama. Inna, fikir inna anzalnahu ke apa? Inna a'tayna rupanya. Allahu akbar. Begitulah. Na'udzubillah min dzalik. Anda perhatikanlah, orang-orang macam ini tetap ada hingga akhir zaman. Bila ada orang lain, barulah yura'unan nas. Maka Allah menampaklah fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin. Tak ada guna salat macam itu. Kerana alladzina hum yura'un. Tujuannya untuk itu. Ya Rabb, na'udzubillah min dzalik. Allahumma inna na'udzubika minan nifaq. Ya Allah, kami berlindung kepadamu daripada sifat nifaq itu. Wal a'udzubillah. So, kita balik lagi. Fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah. Tawakkal 'ala Allah, serahkan urusan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah jalan keluarnya. Do not bother lah perancangan mereka. Allah menyatakan itu urusan akulah. Let me do it lah. Let me overcome masalah itu. You jalan terus. Tawakkal 'ala Allah. Okey? Hanya bertawakal kepada Allah. Kenapa? Kerana Allah yang mengutus Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah lah yang memerintahkan Rasul untuk menyampaikan manhajnya kepada manusia. Walaupun ada musuh, Allah yang akan protect dia. Tawakkal 'ala Allah. Dan ini perintah bukan hanya kepada Rasul, pada kita semuanya. Salah satu di antara ciri atau sifat mukminun haqqa dalam surah 8 ayat yang kedua ialah apa dia? Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Itu tadi. Okey, dalam surah Al-Anfal di antara ciri mukminuna haqqa, mukmin yang sebenarnya, ada 5 sifat. Okey, pada ayat yang kedua, hujung ayat, wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Orang-orang yang selalu menyerahkan segala urusan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada surah 3 159 dan banyak ayat yang lain sebenarnya, nanti Anda rujuk kembali Riyadhus Shalihin bab tawakal tu. Surah 3 159 hujung ayat, bismillahirrahmanirrahim. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kemudian innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah sangat menyukai, mencintai orang yang bertawakal. So do our part and then dan biarkan Allah akan melakukan bahagiannya. So wa tawakkal 'ala Allah, dan di hujung ayat balik pada surah 4 ayat 81, wa kafa billahi wakila. Allahu akbar. Ini good news ya.
Cukuplah Allah menjadi pelindung kamu. Fa innallaha kafika syarrihim. Maknanya apa? Allah lah yang akan melindungi kamu dari kejahatan mereka, dari perancangan buruk mereka itu. Tidak ada bagi kita wali dan nasir illallah. Wa kafa billahi waliya wa nasira wa mu'ina. Cukuplah Allah sebagai protector kita, penjaga, pemelihara kita, dan sebagai penolong dan pembantu bagi siapa sahaja yang bertawakal kepada Allah dan kembali kepadanya. Semohonlah perlindungan hanya kepada Allah, bantuan hanya kepada Allah. Allah akan membantu, menolong bagi mereka yang menolong Allah lah. Okay. Surah 47 ayat 7 selalu kita baca. Surah 47 ayat 7. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdam. Kalau nak ditolong oleh Allah, ya kita dahulu harus melakukan, penuhi dahulu syarat-syarat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan jawab syaratnya pasti akan datang. Okey. So wa kafa billahi wakila. Ini satu good news ya dari Allah, bukan hanya bagi Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, tapi bagi siapa saja yang bertawakal 'ala Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai pelindung kita dalam semua perkara. Okay, dalam urusan hidup, pasal rezeki, atau apa saja, sudah tawakal saja 'ala Allah. Tawakal bukan berarti tidak berbuat apa-apa ya. Apa yang diperintahkan oleh Allah, ya buatlah menurut kemampuan kita. Hasilnya Allah yang akan menetapkan. Nah, kenapa masih takut tidak makan? Bukankah Allah yang menciptakan kita? Contoh saja, ada orang yang bimbang, macam mana aku hidup nanti, macam mana makan? Do you think you ke yang buat hidup itu? Siapa yang menghidupkan kamu? Ya, kalau Allah yang menciptakan kamu, Dia sudah bersedia memenuhi segala keperluanmu selama kamu hidup. Maka orang yang hidup sudah ditetapkan oleh Allah dalam konteks umpamanya rezekinya. Dalam hadis yang kita baca, hadis 40 Nawawi nomor yang keempat, bahawa orang itu sudah di setiap orang telah disediakan oleh Allah rezekinya, dan rezekinya itu tidak akan, apa yang rezeki yang ditetapkan untuknya tidak akan diambil oleh orang lain, dan rezekinya itu tidak akan berkurangan dari apa yang ditetapkan oleh Allah. Rezeki yang ditetapkan untuknya tidak akan habis hingga dia wafat. Kalimah wafat itu maknanya cukup. Segala sesuatu yang ditetapkan oleh Allah, yaitu usia, umur, kemudian rezeki, amalan, okay, syaqi ataupun sa'id, celaka ataupun bahagia, sudah ditetapkan. Wafat maknanya yang diperuntukkan Allah itu sudah habis, sempurna dah. Usianya dah sempurna, rezekinya sempurna. Kerana bila dia sudah mati, tidak ada lagi rezeki. Harta yang dia pernah cari dan dia himpun, bila dia mati kan tidak dibawa, menjadi hak orang lain. Jadi bagi dia rezekinya setakat itu, habis. Bila dia meninggalkan hartanya, menjadi rezeki untuk ahli warisnya. Begitu. Jadi tidak mungkin rezeki Allah itu akan terhenti selama orang itu masih hidup. Hanya kita diperintah untuk wabtaghu min fadlillah. Itu dia. Surah 62 ayat 10. Wabtaghu. Cari ya, bukan diam. Surah Al-Jum'ah ayat 10. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Itu ayat. Wabtaghu itu perintah, cari the bounty of Allah. Kita hanya diperintah untuk mencari. Yang merezekikan, yang memberikan kita rezeki adalah Allah. Apapun juga ketetapan Allah ke atas kita, that is yang terbaik bagi kita. Maka orang mukmin akan selalu lapang dada. Okay, walaupun dadanya hanya 34 inci aja, tapi dia 34, tapi dia tak ada risau, relax saja. Okay? Tenang saja sudah. Peaceful in mind sangat penting dalam hidup. Subhanallah, dia tidur. Bagi dia yang penting dia jalan. Okey ya Allah,
saya memenuhi perintahmu untuk mencari karuniamu. Jalan, bismillah. Tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Carilah. Kama qala Rasulullah SAW, kalau benar-benar kamu bertawakal kepada Allah, coba kamu perhatikan seekor burung. Di pagi hari dia keluar dari sarangnya dalam keadaan perutnya kosong. Dia entah berapa puluh kilometer terbang mencari rezeki Allah, dan di petang hari dia balik ke sarangnya itu dalam keadaan perutnya kenyang. Subhanallah. Jangan kalah dengan burung. Ya, burung ada sayap, Safwan, senang sana kemari, air penat. Burung pun penat. Coba tanya pada dia. Subhanallahil karim. Jadi isunya ialah usaha. Okay. Kalau dapat, nahmadallah. Tak dapat juga nahmadallah. Nothing lose, tidak ada. Kerana semuanya dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amal saleh. Ketika seseorang, Rasulullah bersama para sahabat, lalu di satu jalan nampak ada orang yang sedang mencangkul, berkebun, berpeluh-peluh. Seorang sahabat bagi komen, seandainya tenaga dia, ya Rasulullah, digunakan untuk berjihad fisabilillah. Apa kata Rasulullah? Sekiranya dia bekerja itu untuk menyara dirinya dan keluarganya agar tidak meminta-minta pada orang lain, fahuwa fisabilillah. Bahkan dalam hadis yang lain, kalau kamu 1 dinar digunakan untuk jihad fisabilillah, 1 dinar untuk yang lainnya, dan 1 dinar kamu berikan untuk menyara istri dan keluarga kamu, yang kamu berikan pada istri dan keluarga kamu itu lebih besar pahalanya. Itu berjihad. Jadi jihad tidak semestinya yakni dengan senjata, tidak. Subhanallah. Tidak ada yang hilang pada aktiviti yang dilakukan oleh seorang mukmin selama ia mengikuti manhaj ilahi. Kemudian, afala yatadabbarun al-Quran, next time lah. Kita berhenti dulu di sini. Saya tidak 1,5 jam, mungkin 1 jam saja. Lepas ini ada. Okey. Bateri masih okey sebetulnya. Tapi ada hal yang lain. Terima kasih. InsyaAllah kita berjumpa lagi pada hari Rabu ni, biiznillah, hari Rabu. Ini kebetulan kelas yang di Keramat itu off hari ini. Kebetulan lah. Jadi kita gunalah. InsyaAllah biiznillah akan dibagi tahu lebih awal, insyaAllah. Jadi hari Rabu tu insyaAllah tiap hari Rabu kita on lah, ya. Terima kasih. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Kita akhiri majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.